Di tingki on nunga tangkas tutu di jolomuna di hami hulahulamuna marhitehite di naung so malua tutu namborunami on, Ompu si Masdi boru on. Marhite i, i do adat jala i do uhum di naung marujung so malua namborunami on. Pasahatonnami ma tutu ulos saput ni namborunami on. Asa anggiat marhitehite di na hupasahat hami ulos saput on, manaputi na uli, manaputi na denggan, saur matua pomparan ni namboru on di hamuna saluhutna, pomparanna tu ginjang ni ari. Ia hupasahat hami on ulos saput on tu gabena, tu morana ma hamuna saluhutna, pomparan ni namboru tu joloan ni ari on. Manraphon simalolongku, gok nang uban di. Jadi i do, di na hupasahat hami tutu ulos ni namborunami on manang ulos saput on, sahat ma jangkoton ni hamuna saluhutna pomparan ni namboru on, na uli jala na denggan, tu morana tu gabena ma hamuna saluhutna, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Songon i ma hatanami, hupasahat hami on hata on tu hamuna ianakhonnami. Jadi, mauliate ma di hamuna hulahulanami marga Sinambela. Rajanami, naung sahat hamu tu tonga ni bagasnami. Sidok mauliate do hami, rajanami. Ala ro do hamu i ma marhitehite gokhon dohot joujounami, i ma marhitehite partuat ni inanami naung saur matua. Jala nunga dipasahat hamu tutu, rajanami, i ma ulos saput tu inanami on. Saut ma antong, rajanami, tutu songon pangidoanmuna i. Andurmuna i songon parpinomparon ni inanami naung saur matua on. Di hami saluhutna angka pinomparna, na ninir maranak, ninir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu boru, marnini sian anak, marnono sian boru, jala sahat tu na marototo. Asa dohononnami ma, rajanami, songon na nidok situatua, asa naung 17 ma inna, jumadihon 18. Nunga dipasahat hamu tutu ulos saput tu inanami naung saur matua. Jat ma antong jangkononnami panggabean parhorasan, hot ma tonga ni. Asa sahat ma inna solu, sahat ma. Nunga dipasahat hamu i ma ulos saput tu inanami. Sahat ma hita tu gabena, jala sahat ma tu horas-na. Songon i ma hata panjangkon sian hami, rajanami. Boti ma. Mauliate ma, lanjut nama, hupasahat hami ma hata tu hamuna acara di jabu. Jadi, na dison naeng hita saluhutna. Jadi, songon i ma tu hita saluhutna na marhahamaranggi, rap dison ma hita saluhutna. Boha tu hamu ianakhonnami? Rap dison ma hita saluhutna, raja ni boru. Tarsongon dia tu hamuna pangula ni huria, raja ni dongan sahuta? Mauliate ma. Jadi, taringot ni acara di jabu, parjolo mambuka ma annon huria. Baru marhuhuasi ma hami bona ni hasuhuton. Habis sian i, hupasahat hami annon tu hamu borunami. Habis sian i, hupasahat hami ma annon tu hamuna raja ni dongan sahutanami. Dung simpul sian i, laos hamu ma annon raja ni hulahulanami paojakhon saluhutna. Boti ma. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhanta. Di na mambuka hita tutu di tubu ni parpunguanta pada di tingki on. Sama hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Anggiat marhite ulaonta apala di sadari on, dilehon hasahatanari, dilehon di hita, dipasu ma antong tama pujionta Tuhan i. Marhite i, dung sidung hita marende, laos tarimaon hata ni Tuhan, turpuk di apala di manogot on, na sibegeonta. Jadi dung sidung hita marende, terima kasih. Marende hita Psalm nomor 227, loguna Jesus ngolu ni, ayat 1. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Gohi Ho ma diringku ro di na salangkangki. Gohi Ho ma diringku ro di na salangkangki. Jadi, seperti mana tadi Tuhanta, kita Tuhanta, kita Tuhanta, di na marhite-hite, di na jumolo tutu, dialap Tuhan, i ma di na saur, sian tonga-tonga ni keluargamuna, sian tonga-tonga ni, sian tonga-tonga ni Tuhanta. I ma na tarsurat di Poda sian Raja Salomo bindu 3. Ayat 5 sampe ayat 6, songon na hata ni Tuhanta, Marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang ho marpangunsandean holan tu pingkiranmu sandiri. Sai Ibana ma janda di nasa dalanmu, asa Ibana patigor angka dalanmu. Songon i do sahat. Di mana na boi ni hasoman nami, tarlumobi ma di pomparan ni dainang na sarupa, asa Tuhan tongkas dan Tuhan. Didok nangkiningan i, asa tongtong marhaposan tu Jahowa. Tarlumobi ma di ulaonta di bagasan tingki on, i ma di ulaon sihabatahonta. Tongkin nari, naeng antarhononta ma i ma dainang na sarupa tu amparan na bidang. Di ulaon na bidang. Asa di amparan na bidang di ulaon na bidang hamu na angka pomparanna. Laho manjalo pasupasu sian angka raja na di na lulu. Songon i ma pasupasu na sian Amanta Debata. Sai anggiat ma tong mancangkup badan, mangoli ma tong partondianmuna. Sude angka hata pangoli parhorasan dohot hata ni Tuhanta di na naeng pasahaton ni angka raja tu hamuna di ari sadari on. Jadi marhite i na di hamuna hasuhuton nami, asa ganup nasa toruk na taula di bagasan tingki on, i ma ulaon sihabatahonta. Asa di bagasan dame dohot di bagasan las ni roha hita. I ma di na laho paborhathon na jolo on, di na pasahaton nami. Tama do hita tongtong marhaposan tu Debata, asa Debata na patontu saluhutna angka pardalananta. Asa di bagasan dame dohot di bagasan las ni roha ulaonta on, mardalan sian na manuhai sahat tu na tarasa. Asa Tuhanta tongtong na masitongtong di tonga-tonga ni partondianta, na padaohon angka ragam ni parmaraan sian pardalanan na songon na sian partondianta. Antong marhite i, dihot hamu hata ni Tuhan di na sahat tu hita di tingki on. Asa adong di na gabe dalan ni ngolunta, mangula ulaonta, lumobi ma pasahat hamu tu Tuhanta di tingki on. Antong marhite i, tapasahat ma hita tu Debata, martangiang ma hita. Asa tapasahat tu Debata. Mauliate ma di Jahowa Debata nami, pasahat hami tu Debata sumurung i. Marhite-hite di na parpudi Ho hami di Tuhan, di dalam satu. Antong asi ma roham ale Tuhan, hataM di na hubege hami ale Tuhan di tingki on. Baen ma i tu bagasan ngolu nami, marhite sahat tu na marparbue na denggan i ale Tuhan nami, na laho pintu nami dohot marsada-sada. Asa anggiat ale Tuhan saut hami na gabe sinjata lombu-lombu nami ale Tuhan di bagasan ngolu nami tu tingki on. Asa dao hami Tuhan sian sude na siboru sipangago sian tonga-tonga ni tingki on. Ia Jahowa Debata nami, nang di ulaon nami be di Tuhan sadari on. Pos do roha nami Tuhan. Tongtong Ho ma dongani hami, na padaohon angka ragam ni parmaraan sian partondion nami Tuhan. Asa saluhutna ulaon sihabatahon nami sadari on Tuhan nami, hombar tu siganup roham. Alai tingki saluhutna nami Tuhan nami, anggo hami tangkas pargonsi Tuhan nami Tuhan. Di molo sesa na saluhutna nami Tuhan. Asa talup hami Tuhan nami Tuhan. Antong asi ma roham ale Tuhan, sahat ma tangiang pangidoan nami. Marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan. Amin. Sian hami tuan ni hasuhuton. Jumolo di hamu ate roha nami tu hamuna saluhutna, i ma di na unggohan angka holong i di na mangkaholongi nami, i ma di na mangkaholongi, dohot na saluhutna. Tarlumobi di hamuna hulahula nami. Makin masehat hulahula nami di hamuna di naung. Ro ma i ma di na laho. Ompung ma di parbotoan apala di tingki on. Jadi on pe pasaoronna hamuna angka na manggoar na mangkaholongan. Sahat nai, paboahon nai baen angka roha nai ma, di na laho ni alaman. Pangantaran ni anak, pangantaran ni boru. Anggiat mangantar di hahorau, mangantar di hahorau. Di hami bona ni hasuhuton naung di hita saluhutna. Debata saluhutna, mauliate ma di hamuna saluhutna, na olo pasangapi hami, mauliate ma botima. Lolo bolon na pinasangapan, amanta raja, suang songon i ma nang inanta na mora. Marhitehite di ulaonta tutu, apala di manogot on. I ma di naung jumolo dialap Tuhan, i ma ina niba Ompu Simarmar on sian tongatonganta, marhitehite on ma tutu. Satongkin nai di na boanonta ma dainang on tu antara na biak tu loloan na godang, asa anggiat antong marhitehite di ulaonta di sadari on. Antar ma antong di hita na marhula marboru hagabeon hamoraon tu ginjang ni ari. Asa marhitehite on ma tutu, asa tutu dapot songon didok ni situatua, asa suan simatuhua, denggan do ibaen on gorga ni solu. Gabe ma hami antong on marhulahula, gabe ma nang hamuna hulahula nami marboru. Sahat-sahat ni solu, sahat ma di bongkon ena. Ia sahat antaron antong dainang na saur matua tu antara na biak tu loloan na godang. Sahat ma antong tu morana, jala tu gabena, di hita na marhula marboru, suang songon i nang di hita saluhutna. Jongkon dohot di joujomuna ianakhon nami. Tangkas do nunga rade hami hulahulamuna manjangkon di gokhonmuna i. Tu hamuna ianakhon nami, tangkas do nangkin pinaihutihut di siala ni dolomuna manang huhasimuna. Marhitehite di naung saur matua tutu namboru nami on, Ompu Siparangparang boru on. Jala tangkas do hupaihutihut hami, nunga tutu namboru nami on maranak, marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, marnini sian anak, marnono sian boru. Marhite i rap do hita saluhutna angka na marsihaholongan, saluhutna angka raja, mangidohon sian Amanta Martua Debata panggabean parhorasan na laho sijangkononmuna, hamuna saluhutna ianakhon nami. Ia nunga dijangkon, dijalo namboru nami on tohonan hamoraon i, tarlumobi ma di hamuna pomparan ni namboru nami, tu morana, tu gabena, tu horasna, tu ginjang ni ari. Suang songon i do nang dohonon nami, songon na nidok ni hata ni natuatua: Dolok ni Purbatua ma inna, masitatapan tu dolok ni Panamparan. Saut ma tutu hamuna saluhutna pomparan ni namboru nami on, jolma na martua jala jolma na marsangap. Suang songon i do nang dohonon ni hami, hata ni natuatua: Juma ni sampulu pitu ma inna, tu juma ni sampulu ualu. Hata panggabean, hata parhorasan naung pinangido sian Amanta Martua Debata, jangkononmu ma i, hot ma tonga i. Hatangki, jangkon hamu ma jala puho hamu ma. Jadi, mauliate ma di hamuna saluhutna raja, i ma na pungu hita di jabu marsangap, jabu martua, singkop na sapatina on. Nunga tangkas tutu dipangido hamu panggabean parhorasan sian Ompunta Martua Debata, i ma marhitehite di na laho mangantarhon hita, i ma inanami on tu antara na bidak tu loloan na godang i. Saut ma antong rajanami songon pangidoanmuna i, antar ma antong tu hagabeon, antar ma nang tu hamoraon. Dijangkonon ni hami saluhutna pinompar ni inanami on, na ninir antong maranak, ninir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu dohot sian boru, marnini sian anak, marnono nang sian boru. Andung lumobi antong songon parpinomparan ni inanami on, di saluhutna hami angka pinomparna, songon i ma nang do di hita saluhutna. Asa dohononnami ma tutu songon na nidok ni situatua, asa naung 17 ma inna, jumadihon 18, di hata panggabean, di hata parhorasan, naung pinangido ni saluhut hamu raja, i ma di jabu marsanak, di jabu martua, sitonggol, nasa parsiamunna. Ampuonnami ma antong, hot ma mate. Asa turtu ma inna turun tio-tio songon pangkuling ni lote, di hata panggabean, hata parhorasan i rajanami. Ampuonnami ma antong, unang mangula, sitongka ma ianggo mose. Asa sahat ma inna solu, sahat ma di holongan. Ia nunga sahat, buat Tuhan, hata panggabean, hata parhorasan, i ma di na laho mangantar inanami on tu angka na. Sahat ma hita tu gabena, jala sahat tu horasna. Horas ma di hita saluhutna. Jadi sonari amang panggual pargoncingan on, amang. Jadi mauliate ma di hamu amang panggual pargonci. Asa sonari amang panggual pargonci, asa hubuat hami jo tua di gondang nami. Asa baen damang ma disi ma di gondang, ulang na ilas pada ulang tu gondang somba i. Asa husomba hami Ompunta Martua Debata. Anggiat tong marmula na uli, marmula tong angka na denggan. Dijangkonon ni hami bangunan ni hasuhuton, songon i ma hita saluhutna. Jadi waktu siang panggual pargonci, asa baen damang ma disi ma di gondang na saur matua i. Laos padomu damang tu gondang saur matua i, saur matua i. Anggiat tong naeng tua, naeng sangap. Dijangkonon ni bona ni hasuhuton, songon i ma, songon i ma hita saluhutna. Laos padomu damang ma disi, i ma di gondang ni Sijagaro, Sitambatua, Sitambatua. Anggiat tong saut hami saluhutna tu bona ni hasuhuton, jala hot ma tasorang na sumur. Laos padomu damang tu gondang sampe, asa hupasampe hami tu hata simanjujung nami, anggiat sampe tu hamoraon, sampe tu hagabeon, sijangkonon nami tu jolo. Tangkas ma abang. Sampe tua, sampe sangap. Oli, oli. Jadi sonari ia ma panggual pargonci. Asa asa anggiat tong mangantar tu hagabeon. Mauliate. Tertib acara parsaurmatuaon ni ompungnami Ompu Simastimboru Sinambela, ari Kamis tanggal 24 Desember 2020 di Huta Panamparan. Acara na parjolo mambuat tu ari gondang ma bona ni hasuhuton. Mauliate ma. Jolo bolon na pinasangaran ulaon saur matua. Di hamuna saluhutna raja na hugokhon hami, dongan tubunami, raja ni borunami, pariban ni aleale, sahat tu bere ni bere. Tarlumobi tu sude angka raja na hugokhon hami, tarlumobi tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami dohot raja ni dongan sasiulaon. Parjolo di hamauliate roha nami tu hamuna saluhutna, raja naung ro, apala di tingki on, ima di sude naung ro hamu marlas ni roha laho mangalusi gokhon dohot joujou nami marhitehite naung saurmatua dohot pungu naung saurmatua. Jadi marhitehite i ma jumolo dihamauliatehon roha nami sian hami bona ni hasuhuton. Raja nami, annon dung simpul dibaen parhobatsa, da jolo marruas sijolo do hita asa mulak be angka toe ingananta be. Jala raja nami, ulaon on pe ulaon sadari do. Jadi songon i ma di hamuna, tarlumobi di hamuna hulahula nami, nang tu dongan sahuta nami, na pabotohon hami, nuaeng sian hami bona ni hasuhuton, ulaonta on ulaon sadari do. Jadi marhitehite i ma asa di na salas ni roha hita didongani Debata laho mangulahon ulaonta tu joloan ni ari on. Dibahen sonang di roha do sian hita saluhutna, sonang saluhutna di roha, laho paborhathon dohot pungu naung saurmatua on. Jadi atas songon i pe nai hata huhuasi sian hami bona ni hasuhuton, jumolo ma mauliate godang hudok hami tu hamuna saluhutna, raja na hugokhon hami, mauliate ma, boti ma. Tagorang tarombo ma bona ni hasuhuton. Inanta soripada, na huparsangapi hami, raja ni dongan tubu nami, raja ni boru nami, raja ni bere dohot ni bebere nami, raja ni pariban nami, raja ni dongan sahuta nami, raja ni aleale nami, tarlumobi ma di hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami. Dison jongjong do hami sian bona ni hasuhuton, i ma di na laho patorangkon parpinomparon ni ompu nami sian ginjang sahat ma i tu parpinomparon ni ompung naung saurmatua on. Alani i amang panggual pargonsi nami, asa tangkas do na diuduthon damang disi tu sahanan ni ompunta Mulajadi Nabolon, ompunta na lumiat, ompunta na lumolot, na hombar pe angka na di banua ginjang, na mamospang di portibi, na manggomgom na di banua toru, na mangaramoti di isi ni banua tonga on. Asa ditiroi jala dituturi hami di na laho patorangkon parpinomparon ni ompu nami sian ginjang sahat tu parpinomparon ni ompung naung saurmatua on. Tangkas ma i damang. Mauliate ma amang panggual pargonsi nami. Laos tangkas ma na diuduthon damang disi tu sahanan ni ompu nami Raja Parsada, raja paisada, paidua, paidua paitolu, paitolu paiopat, paiopat pailima, pailima paionom, papituhon parsadaan, raja panuturi, asa luhutna hami diramoti. Tangkas na diuduthon damang. Laos diuduthon damang ma muse disi tu sahanan ni juara na torop, sahanan ni amanta raja, inanta soripada, inanta na hot di adat, inanta na hot di uhum, na tu ginjang sora pongki, tu toru sora momal, tu lambung sora tele, tu aek sora mengge, tu ari sora mabintang. Tangkas na diuduthon damang. Mauliate ma amang panggual pargonsi nami. Jadi sonari pe patorangon nami ma taringot tu parpinomparon ni ompu nami sian ginjang sahat ma i tu parpinomparon ni ompung naung saurmatua on. Ia ompu nami Raja Somba Debata, anakna dua. Na parjolo i ma ompu nami Raja i Tano, na paduahon i ma ompu nami Raja Parluhutan. Hupatorang hami ma jo raja nami taringot tu parpinomparon ni ompu nami i ma Raja i Tano, anakna opat. Na parjolo Raja Marhiteombuk, na paduahon Raja Hinala, na patoluhon Tuan Pangorian, na paopathon Juara Mona. Ia na tu hami raja nami i ma anak ni ompu nami Somba Debata i, i ma si nomor dua Raja Parluhutan. Anak ni ompu nami Raja Parluhutan on tolu. Na parjolo i ma ompu nami Raja Partano. Na paduahon ompu nami Tuan Mangellang. Na patoluhon i ma ompu nami Tuan Mauli. Ia na tu hami raja nami i ma ompu nami Tuan Mauli. Anak ni ompu Tuan Mauli on dua. Na parjolo i ma Datu Bongkar, na paduahon i ma Datu Martahuduk. Ia na tu hami raja nami, i ma ompu nami Datu Jongkar. Anak ni daompung Datu Jongkar on dua, na parjolo i ma ompu nami Purba, na paduahon i ma ompu nami Buniat Bolon. Ia na tu hami raja nami, i ma ompu nami Purba. Anak ni daompung Raja Purba on tolu. Na parjolo i ma ompu nami Punsakti, na paduahon ompu nami Puntaruhung, na patoluhon ompu nami Raja Sahution, i ma anggi doli nami na borhat tu Tapanuli Selatan, i ma na gabe marga Nasution. Ia na tu hami raja nami, i ma ompu nami Punsakti. Anak ni daompung Punsakti on dua. Na parjolo i ma ompu nami Pamospang Laut, na paduahon i ma ompu nami Raja Pubolita. Na tu hami raja nami, ompu nami Pamospang Laut ma. Anak ni daompung Pamospang Laut on pitu. Na parjolo i ma ompu nami Raja Pudiambido. Na paduahon i ma ompu nami Raja Parsaor Nabiro. Na patoluhon ompung nami Raja Partandung Sasuharon, na paopathon Raja Enda, na palimahon Raja Humala, na papituhon Raja Mudiha, na paonomhon Raja Mudiha, na papituhon Raja Sosunggulo. Ia na tu hami raja nami, i ma ompu nami Raja Parsaor Nabiro. Anak ni daompung Raja Parsaor Nabiro on opat. Na parjolo i ma ompu nami Raja Pangaladan, on ma na gompar haha doli nami na tinggal di Pangarbatu. Na paduahon i ma ompu nami Raja Pukondang, on ma ompu nami na tinggal di tano Pangamparan on. Na patoluhon ompu nami Raja Partonggo, on ma na gompar anggi doli nami na tinggal di Sipuntuon. Na paopathon ompu nami Puntombak, on ma na borhat tu tano Bualu. Ia na tu hami raja nami, i ma ompu nami Pukondang. Anak ni ompu nami Pukondang on dua. Na parjolo i ma ompu nami Puntua Raja. Na paduahon i ma ompu nami Guru Habinsaran, on ma na gompar anggi doli nami na tinggal di Huta Godang di tano Sipuntuon. Ia na tu hami raja nami, i ma ompu nami Puntua Raja. Anak ni daompung Puntua Raja on ualu. Na parjolo i ma ompu nami Raja Pangarambang, on ma na gompar haha doli nami halak Amalikarani na tinggal di Pararungan. Na paduahon ompu nami Guru Sorumpangon, on ma daompung na gompar amangtuangku halak Amalimangantar na tinggal di Pararungan. Na patoluhon ompu nami Parlombu, ompu nami on raja nami borhat do tu tano Bualu. Na paopathon i ma ompu nami Puntombak, on ma na tinggal di tano Pangamparan on. Na palimahon ompu nami Punjuara, on pe ompu nami on borhat do raja nami tu tano Panumbangan tu Bualu. Na paonomhon ompu nami Pagondang, on ma na gompar anggi doli nami Parjabu Godang, i ma na tinggal di tano Pangamparan on. Na papituhon ompu nami Pukondang, on pe raja nami borhat do ompung on marhuta manang manombak tu tano Bualu. Na paualuhon ompu nami Guru Mangatas, on ma na gompar amangudangku Ompu Sinuri manang Ompu si Viktor na tinggal di Panarungan. Ia boru ni ompu nami on, on ma na gompar angka amangboru nami manang lae nami, i ma Ompu si Ramses, Ompu si Berri, Guru Hinca na tinggal di Parpatihan, dohot lae nami si Pamara na tinggal di tano Pargambiran. On ma na gabe boru na tuatua di hami. Dohot ma on sahat tu gompar bere dohot ibebere nami, i ma Ompu si Antoni Simanjuntak di Gondi, dohot bebere nami Ompu si Maria Marpaung na tinggal di tano Lumban Tarum. Ia na tu hami raja nami, gomparan ni ompu nami na ualu i, i ma si nomor opat Puntombak. Anak ni daompung Puntombak on opat. Na parjolo i ma ompu nami Pungkolong Surungan, on ma na borhat marhuta tu Gonting Saga. Na paduahon ompu nami Sori Mangaraja. Na patoluhon ompu nami Patuan Nagaja, on ma na gompar anggi doli nami halak si Nurdin Siahaan. Na paopathon, ompunami Tuan Madiri, on ma na gumompar, ompungku Ompu si Dina, manang amangulangku halak si Alisa. Ia na tu hami rajanami, i ma ompunami Sori Mangaraja. Anak ni ompung Sori Mangaraja on lima. Na parjolo i ma ompunami Raja Oloan manang kapala nagari Panamparan. Na paduahon i ma ompunami Raja Saing, on ma na gumompar ianakhonnami halak Simonggur. Na patoluhon ompunami Punjala, on ma na gumompar ompungku Ompu si Alson dohot Ompu si Mangatas rap dohot Ama ni Bonggu. Jala boru ni ompungkon Punjala on dua. I ma na gumompar laenami si Uluan Panjaitan na tinggal di Batu Lima dohot si Asen Siagian na tinggal di Batu Lima. Na paopathon i ma ompunami Raja Pangadali. On ma na gumompar daompung naung saur matua on na tapadok-adok apala di bagasan tingki on. Jadi taringot tu parpinomparon ni daompungkon annon, dison do amangulangku patorangkon sahat tu parpinomparon ni natuatua on, i ma daompung naung saur matua on. Jala iboto ni daompung Raja Pangadali on, adong do gomparanna, i ma beberenami. Na gumompar amangborunami Sidokkon Panjaitan na tinggal di Lumban Tala manang amangborungku Ompu si Sara manang Ama ni Asmin Panjaitan. Na palimahon ompungku i ma Raja Adil, on ma na gumompar ompungku Ompu si Remida na tinggal di Tano Sibuntuon. Jala iboto ni daompung on adong do dua. On ma na gumompar ianakhon ni halak si Elek Silaen na tinggal di Banjar Julu dohot ianakhonnami i ma si Bastian Tampubolon, on ma na gumompar beberenami halak Ama ni Mangantar Siahaan na tinggal di Pararuan. Jadi rajanami, na tu hami i ma ompunami Raja Oloan manang na kapala nagari Panamparan. Anak ni daompung on lima. Na parjolo i ma ompungku Raja Horman, na mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan, manang na digoarhon ma on Ompu Sidonggok. On ma na gumompar amangtuangku si Luhutan manang na Ama ni Marulang Siahaan na tinggal di Batu Lima, dohot namborungku Ompu si Mega, i ma na tinggal di Lumban Lintong. Na paduahon daompung i anak ni Raja Oloan, i ma ompungku Raja Bilo, na mangalap boru ni raja i, boru Silaen. On ma na gumompar amangtuangku Ompu si Mandus manang Ama ni Siolopan na tinggal di Tano Lumban Lintong. Na patoluhon ompungku Raja Bindu, na mangalap boru ni hulahula i, i ma boru Silaen sian Lumban Lintong. On ma na gumompar damang na tubu bona. Na paopathon ompungku Raja Satia, na mangalap boru ni raja i, boru Sitorus. On ma na gumompar amangulangku, i ma halak Sitangap manang Ama ni Marsauli. Na palimahon ompungku Raja Juara, na mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan. On ma na gumompar amangulangku si Jumangar manang na Ompu si Tiarma Siahaan na tinggal di Tano Panamparan on. Ia boru ni ompunami on, i ma Raja Oloan on, adong do dua rajanami, i ma borunami, namborunami na Bumbunan, on ma na gumompar laenami halak Sibindu, dohot namborungku, digoari ma on Nandatar, on ma na gumompar laenami halak Sisaba. Jala iboto ni daompung on, i ma namborunami na marhamulian ma on tu marga Simangunsong tu Baturara, on ma na gumompar angka amangborunami dohot laenami halak Situngkun Sitorus, dohot Ompu si Arek Sitorus, i ma na tinggal di huta Tinggi Raja. Jadi antar songon i ma rajanami, Taringot tu parpinomparon ni ompunami sian ginjang, sahat ma i tu parpinomparon ni ompunami. Jadi, hupasahat hami ma tu amangboru di na laho patorangkon parpinomparon ni ompunami, i ma Raja Pangalalu, sahat ma i tu parpinomparon ni ompung naung saur matua on. Songon i ma sian hami, hupasahat hami ma tu amangboru. Mauliate ma tu haha doli nami na patorangkon parpomparan ni ompunta, na sian somba Debata, sahat tu ompung na tubu hami, Raja Pangalalu manang Raja Bunyamin. Lomo boru na pinosangapan, ulos sarimatua, na bagot na magodang, pada tingki on mando tingki au, pada tingki hami pomparan ni dainang on. Di na laho pasahathon hata hamauliateon ni rohanami. Ala dihut hami amang dohot hamu inang di pangarantoan. Tung mansai balga do rohanami di haroromuna di na laho mandongani hami laho patuathon i ma inangnami on tu tano parhorasan i. Di hamuna amanami inanami, na liat na lolo, sahali nai hupasahat hami hamauliateon ni rohanami. Dao do hami di pangarantoan. Tandana i antong di sadari on, nunga singkop sude dibahen hamuna. Lumobi di hamuna dongan sahutanami, dongan tubunami, borunami, ibeberenami, suang songon i sude na mangkaholongi, na so boi hupatorang manang na hupaboa saonari manang na ise, hita sude apala rudut di bagasan sadari on. Nunga mansai las rohanami amang inang di bagasan sadari on, sian mulai ro hami mamboan bangke ni natuatua on, tung mansai denggan dope niambutanmuna. Baik selama di jabu sahat tu ari sadari on, di na rap hita laho patuathon natuatua on tu inganan parsatongkinan i. Jadi di hamuna amanami, songon i ma na boi hupasahat hamauliateon ni rohanami di hamuna. Aut tung adong nian di ginjang ni hamauliateon, tung i do pasahatonnami tu hamuna amanami dohot inanami. Di hamu amanami inanami, nunga nangkin tabege hata manang tarombo parpomparan ni ompunami sian ginjang somba Debata sahat tu ompunami. Saotik hupaboa manang hupatorang riwayat hidup singkat ni natuatua on, ala tangkas taboto natuatua on ndang monding di tongatonganta di huta on. Alai di pangarantoan do. Di tolu bulan na lewat tutu ro do pasahiton tu inanami on. Jala ro do hami sian Jakarta, laho mangubati ibana. Alai dengan kondisi na songon i parsahitonna, coba hami ma huboan hami tu Jakarta. Ate adong tehe perubahan, boi malum songon biasa, boi hatop malum natuatua on. Alai amang dohot hamu inang, nunga hubaen hami sepanjang usahanami. Alai Debata do na manontuhon. Amanta Debata do ungkolok sian on daripada hami hape pinomparna. Alai di masa sadari on, nang pe hita jolma tutu adong do songon hagaleon. Ndang tagamon so adong luhut di rohanami. Alai di balik i mansai las do rohanami. Ala ndang songon i partuaon ni natuatua on, nunga sampe marnini marholong. Jadi molo boi nian amang dohot hamu inang, hupangido hami ma tong tangiang tu hamuna, asa tangiangkon hamu hami sude angka pinomparna, anggiat tutu manumpak pitua ni natuatua on. Boi hami tu dengganna tu horasna sude pinomparna. Jadi saonari patorangonku ma jujur ngolu ni natuatua on. Ia nami on tubu ma tanggal 31 Desember taon 1940. Jadi marumur ma saonari natuatua on 80 taon. Jadi natuatua on hami pomparanna ualu. Lima ma i anak, tolu boru. Anak Siahaan, i ma ada abang nami, Pinondang Siahaan, na mangalap boru ni raja i boru Sinambela. Alai amang dohot hamuna inang, nunga parjolo dialap Tuhanta. Abang on, mansai lungun do roha nami, lumobi na inang on tingki do ngoluna. Ui na nami manang. Alai rencana ni Tuhan do. Jadi tubu ni abang nami on opat, tolu ma i anak, sada boru. Jadi pahompuna opat. Jadi mangido hami dohot hamuna inang, ala adong dope tong gelleng ni abang nami on na so sohot, mangido hami tu hamuna, asa giot nang di bagasan tangiang dipatudu Tuhanta rongkap na somal tu jolo ni anak nami on dohot boru nami. Anak paduahon i ma au Situmpak manang saonari panggoaranku ompung ni si Gabriel manang ompung si Abraham. Jadi na hualap manang na boru ni raja i, i ma boru Torus. I ma na hundul di jolo nami. Nah, jadi dipasahat Tuhanta do di jolo nami tolu dakdanak. Sada ma i anak, dua boru. Jala anak nami on nunga marhasohotan dohot boru nami on tolunsa. Jadi anak nami on berhalangan do hadir alana angka kesibukan karejo. Alai boru-boru nami on ro do saonari na dua. Yang mana siakangan dohot anak, boru siakangan dohot boru paidua. Jadi pahompu sian anak ni boru dohot anakhon opat baoa. Jadi baoa do opat i. Jala mangido dope au di hamuna amanami inanami, asa tongtong di bagasan tangiang hami hamuna amanami inanami, asa boi pe nian lam tumenggan dalam panjang umur, siboto pomparan hami haduan di jolo ni Tuhanta. Anak patoluhon i ma anggi nami Muara Siahaan, marboru ni raja i boru Sinambela. Tubuna lima. Sada ma i anak, opat boru. Alai amang dohot hamuna inang, di ari sadari on, di na laho paguathon natuatua on, ndang boi ro anggingkon ala ni parsahiton. Sabulan na lewat nang hami operasi do imana. Jala na tanggal 10, tanggal 20 pagi, ro do imana di laho paborhathon natuatua on tu bona patuduhon on. Jadi di hamuna amang dohot hamu inang, sian jolo ni anggingkon ndang adong dope na simpang di bagasan parsikolaan dope. Pake hamu ma tong asa anggiat tutu hatop ma malum nang sahit sian anggingkon, lumobi dohot sian anak dohot boru nami dipasupasu Tuhanta, dilehon di nasida panjang umur. Anak paopathon anggi nami Risben Siahaan, mangalap boru Lobu Lumban Tobing. Jadi tubuna dua, jala boru dope. Rap roha nami di hamuna amanami, tangiangkon hamu nian na sian anggiat tubu muse urat na toba. Tamba ni naung adong i di jolo ni anggingkon, asa lam martamba-tamba las roha nasida. Jala saonari holan anggingkon do na ro, ianggo anggi borungki ndang boi ro ala ni angka kesibukan. Anak si nomor lima, Freddy Siahaan. Jadi anggingkon mangalap boru ni raja i boru Sihotang. Dibasabasa Tuhanta do di jolo nasida tolu, anak ma i dua, boru sada. Jala gelleng-gelleng dope. Jadi di bagasan on pe tong do rohanami di hamuna, amanami, inanami, asa tong tangiangkon hami bagas tangiangmuna, anggiat boi angka jolma na hasea on, angka anaknami on di jolo ni Tuhanta, songon i nang di jolo ni masyarakat. Jadi boru ni na dainang on, songon na hudok parjolo nangkin i tolu. Ia boru sian haha Ompung Glorita, parhamulian ma on tu laenami, anak ni amangborunami marga Tampubolon. Dibasabasa Tuhanta do di nasida pitu anak. Anak ma i tolu, boru opat. Jala pahompu sada. Jala nunga marpahompu on nga mamora. Jadi di hamuna tong do pangidoannami di bagasan tangiang, asa anggiat nian dipatorang do angka pomparanna, ganjang umurna, dapot angka cita-citana, jolma na hasea di jolo ni masyarakat, di jolo ni Tuhanta. Ibotongku si nomor dua, Melleria boru Siahaan. Na mangalap i ma laenami, tubu ni amangborunami marga Situmorang, jala dilehon Tuhanta do di nasida dua anak, jala baoa do duansa. On pe rajanami, tong do pangidoannami di hamuna, asa tongtong di bagasan tangiang hita, asa anggiat angka dakdanak na hasea on dapot angka cita-citana, pakarangkon. Ibotongku si nomor tolu, Berliana boru Siahaan, marhamulian ma on tu laenami, anak ni amangborunami marga Marbun. Jala dibasabasa Tuhanta do di nasida dua, sada ma i anak, sada boru. Anggiat ma tongtong tutu di bagasan tangiang hita, asa anggiat nang ibotonami on dohot angka gellengna boi angka dakdanak na hasea on, jala dakdanak silehon sijalo angka poda sian angka natuana, songon i poda, asa anggiat gabe na hasea di jolo ni Tuhanta, songon i nang di jolo ni masyarakat. Jadi nangkining nunga dipatorang hahanami nian taringot tu ompungnami. Alai saonari pe tong do patorangkonku di jolonta, i ma ompungku na tubuhon hami, Raja Benjamin. Jala ompungku holan sada do, alai anak, alai adong do ibotona dua, i ma Ompu si Marta na marhamulian tu Lumparupang. Jala di bagasan tingki on ro do gomparan ni namborungkon. On pe nunga mamora on. Jong dope i do, sai tanda sama torop. I ma boru ni namborungku. Jadi namborungku si nomor dua, i ma Ompu si Ompu Situmorang sian Manati, marhamulian ma on tu amangborungku Panjaitan. Jala saonari pe ro do nasida. Jong do hamu, asa diboto angka na torop. Lama gabe jala mamora on namborungkon. Mauliate ma. Jadi, pungu ma sude pomparan ni dainang on, anak ma i lima, boru tolu, parumaen lima, hela tolu, pahompu sian anak 18, pahompu sian boru 11, nini sian anak ualu, nini sian boru sada. Pungu ma sude pomparan ni dainang on 54 halak. Jadi di hamu amanami, inanami, nunga tutu huusahahon songon parpomparan ni dainang on sahat tu hami. Jumpang ma tutu songon didok ni natuatua, balga batu ni huma, umbalga ma batu ni sopo. Nunga mansai mamora tutu dainang naung sarimatua on, Sai lam tu gandana ma di hami, jala hami sipomparan ma angka naposo. Laos di boatua ma tutu manapa tu panamparan. Sahat ma hami sude pomparan ni dainang naung saur matua on. Jolma na martua jala sitorop pomparan. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga tutu hupasahat hami jujur goni ni natuatua on. Sai sahat ma hami pomparan na songon i hita sude tu panggabean tu parhorasan. Jadi horas ma jala gabe. Kemudian acara mangulupkon ma boru. Sahana na pinatorang ni sude hulahulangku. Na pinadenggan do. Sahana sahana tutu. Songon i ma hata sian hami, asa tangko ma hagabe. Hodong do panolos, antong ma tutu hami hagabe, tangko ma nang hata horas. Songon i ma hata sian hami, matua.